Chahi khudingi India pumbada Mahatma Gandhi na lekhitaba numit January 13 Mothers Day natraga Sahid Divas haina pangthoktuna lakpagu ngasi su Manipur da state ki thakta Mothers Day gi thoram pangthokhrei Imphal ge Gandhi Memorial Hall da ngasi ayu pangthokhiba Mahatma Gandhi lekhitaba ge humfutara taruklak suba jahi gi thoram aduda Manipur ge Governor Anusia Uike Chief Minister Nongthamam Biren Health amadi IPR Minister Dr. Sapam Ranjan Power Agriculture amadi Industry Minister Thongam Biswajit Social Welfare amasung Skills and Labor Minister �H𝐾𝐇𝐀𝐃, Mahut Minister Yumnam Khemchan, Water Resources Minister 𝐴𝐽𝐏𝐵 𝐁𝐿𝐼, Transport Minister Qasim Bashum, Wabagai SCG MLA Usam Deben, Moirang SCG MLA Thongam Santi, Wangkai SCG MLA Thangjom Arun Kumar, Kumbi SCG MLA Sanasam Prem Chandra, Patsoy SCG MLA Sapam Keba, Andro SCG MLA Thongaujom Syam Kumar, Oinam SCG MLA Irengbam Nalini, Lamlai SCG MLA Khongbantabam Ibomcha, Mayang Imphal SCG MLA Kongkham Ravindroy amadi Nungba SCG MLA amasung Hill Areas Committee gi Chairman Dinganglung Panmai, Chief Secretary Dr. Vinit Joshi, Secretary Advisor Kuldeep Singh, DGP Rajib Singh yauna Civil amadi Police ki makok thongba official kyasu saruk yake. Thoramadu Mahatma Gandhi gi mitamda Governor Anusia Uike amasung Chief Minister Nongthamam Biren luchungduna lay pareng katke amadi minute ani tumina leptune kai khumna ba utke Thoramadu ga mari lenana Chief Minister Nongthamam Biren pawmi singda hai India ge freedom fighter Mahatma Gandhi na lawramba thodang malem gi miyamna sangthaduna lakle lamda masigi yaifana ba toramba athoba athobi singi mafam dasu numit asna lakpada kai khumna ba uchari loinana mipung khuding makta maraibak majati bu nushibagi wakhalon amadi kathokpagi thauna leminasi hainasu fongdoki Mothers Day observation exhibition with Mahatma Gandhi mafam dai kushimasi honorable governor honorable ministers honorable MLA aduga tai members bunamala ga saranjali kali numisida mayamda laiba idamakta desigi damku lai kidraba mathai kathokraba athoba athobi punamki famdai koi maigai degi aduga manipur gi miyam gi maigai degi saranjali kachuri loina mipum khudingda maribak majati gi damku kathokpagi wakhalon aduga kathokpagi sakti du leiminasi haidana siga